Tere hommikust ja tere tulemast minu vlogi! Mul lihtsalt tuli tuju, et ma tahan teile teha ühe väikse vlogi. Tulemus on palju põnevat, nii et kuidagi tundsin sisimas, et tahan teid kaasa võtta sellele seiklusele. Ehk siis täna on neljapäev, täna on tööpäev, ma teengi tööd hetkel. Valmistan ette siis jaanipäeva lahtiolekuaegade tabelit ja mõtlen juba sotsmeediapostituste peale ka. Pluss siis need kuupäevad tuleb Google Business Profile'is ka sisestada, et kõikide kaupluste kohta oleksid õiged kellaajad, kui sa näiteks guugeldad, ma ei tea, Rakvere Tööriista Market, siis sa leiad jaanipäeva lahtiolekuajad juba praegu. Mis ma praegult siis veel teen? Ma just lõpetasin oma hammaste valgendamise, tegin neid flashi hambavalgenduslibasid, nüüd vist mingi teist või kolmandat korda ja mul täitsa meeldivad. Siis ma kuulan podcasti, selline uus podcast, nagu, noh, minu jaoks uus podcast, nagu Chill It Bang ja Koit Toomega hetkel räägivad. Ja mis podcast see siuke on, nagu see disain või noh, nende appi need prillid teevad nii meeldivad varjud mulle näkku, ma võtan korra ära. Kuna nende see brändi värv on selline SEB roheline, siis ma esialgu arvasin, et see on mingi SEB podcast, aga tegelikult see on siis ühtede reklaamiagentuuri eestvedajate podcast, kes siis räägivad reklaamiteemadel. Ja see on täiega põnev, nad kutsuvad külla tuntud Eesti inimesi, kellega nad siis arutavad reklaami olemusest, kas reklaam on kunst, kuidas ja milline reklaam neid nagu närvi ajab, milline reklaam neid kõnetab. Turundaja jaoks kindlasti väga-väga põnev kuulamine või keda üldse reklaamiteema huvitab, siis kindlasti soovitan kuulata Chill It Bangi podcasti. Vot, aga hetkel on kell saanud 10:43. Mul on täiega mingi work mode peal, ma ei tea, ma olen täiega motiveeritud praegu. Nii et ma teen selle tabeli lõpuni, siis ma teen natuke veel mingit tööasju ja siis juba jutustan teiega edasi. Ma mõtlesin, teen väikse jutustamispausi teiega, et mis vahepeal nagu toimunud on üldse. Ma kuidagi tunnen, et viimased vlogid on olnud sellised, et ma nagu lähen reisile kuskile või midagi hullult kiiresti toimetan. Ja sellel hetkel, kui ma ei filmi, siis mu peas on täiega mingi oh, ma tahaks sellest rääkida. Aga siis, kui ma pärast monteerin, siis ma näen, et ma ei ole mitte millestki jõudnud tegelikult rääkida või niimoodi maha istuda. Ja ma olen tähele pannud, et teile ka meeldivad sellised lihtsalt jutustamise videod. Mitte, et see siin oleks jutustamise video, aga lihtsalt vahepeal mul on vaja nagu oma mõtteid ventileerida. Mikku näiteks ei tööta kodust, on ju, ta on kontoris, nii et ma ei saa kellelegi nagu vahetult oma mõtteid jagada. Nii et ma tunnen, et teie olete siuksed usaldusisikud, räägib ta 2000 inimesele, keda ta ilmselt ei ole kunagi näinud, aga teiega lihtsalt vahva jutustada ja ma olen ülitänulik selle tagasiside eest. Väga palju teist ei jäta kommentaare video alla, vaid kirjutab mulle eraldi ja see on ka väga tore ja tervitatav. Näiteks see eelmise video ketikoerte teema küttis kirgi ja mul on sellest väga hea meel, et see ei jätnud teid külmaks. Jätkuvalt ütlen, et see ei ole normaalne, see ei ole midagi, millega me peaksime nagu leppima või mööda vaatama, et me elame 21. sajandil. Ma tõesti loodan, et meie uus generatsioon saab aru, et loomi ei võeta selleks, et neid ketti panna ja neist mitte enam kunagi välja teha, vaid tegelikult loom on ju parim sõber. Eriti kui sa võtad kassi või koera endale, et sa ei pane ju kassi ketti. Et miks sa siis peaksid koeraga seda tegema? Igal juhul. Mis veel viimasel ajal toimunud on? Üks väga suur asi on see, et 1. maist alates sõidab Tallinnas kõige selle kaose keskel, mis seal praegu liikluses toimub, tööriistamarketi kirjade ja värvidega tramm. Ja jah, mina seda kujundust sinna ei teinud, aga ma olin vastutav selle eest, et see kujundus sinna saaks ja milline see sinna saab. Mul oli väga-väga toredad koostööpartnerid, ma olen ülitänulik nende eest ja tõesti võib-olla tundub nagu pigem väike asi, et noh, mis see tramm siis sõidab, et Tallinnas on igasugu tramme ja päris palju reklaamidega tramme, et mille poolest teie siis nii erilised olete. Aga ma ütlen ausalt, et esimest korda sellist projekti teha, kui sul on null kogemust mingisuguse linnatranspordi ametiga, see, kui kaua mingid toimingud seal aega võtavad või kellegi kinnitus või kuskile kinnitusringile saadetakse mingid asjad. Mul on tõrn aimugi selle kohta ja ma ausalt kaotasin nii mõnegi oma närviraku, sain juurde nii mõnegi halli juuksekarva, et jah, see oli selline väga suur kogemus ja nüüd see tramm lõpuks sõidab ja see on nii tore ja ma püüdsin selle piltidele, nii et minge vaadake Tööriistamarketi Instagrami või Facebooki, nii et see on minu väga suur töövõit olnud viimasel ajal. Aga rääkides veel töövõitudest, sai mul siin valmis selline pulmaküünal ja see ei ole teps mitte esimene pulmaküünal, mis ma olen teinud, see on juba, ma ei tea,
20. või midagi sellist. Igal juhul üleeelmine aasta ma neid tegema hakkasin tänu ühele oma kliendile ja sellele tuleks siis täna järgi üks pulmakorraldusagentuur siis tellis selle minult, sest et nende klient soovis sellist küünalt ja ma ütlen aus, et see, ma võibolla ei näita seda aga välja, aga see on minu jaoks megatunnustus, kui klient on näinud võibolla neid pilte või postitusi sotsiaalmeedias ja see, et ta tahab just minu käest sellise tellida, ma ei tea, minu jaoks on see väga-väga suur tunnustus, nii et aitäh! Nii et pulmaküünalte hooaeg on täies hoos, kes tahab pulmaküünlaid, siis selline üheliitrine pulmaküünal maksab 90 eurot ja miks see nii kallis on, on see, et mul kulub ühe küüna tegemiseks vähemalt 3 tundi, nagu sõnaotsas mõttes, et see ei ole selline tavaline küünal, mis võibolla saad soodukaga mingi 13 euriga, vaid sinna ma panen tõesti kogu oma hinge ja energia ja vaba aja, nii et sellest ka selline hind. Aga mis mul veel vaja tegelikult teha on vaja kulmudele värvi peale panna, sest et ma ei ole neid ammu värvinud, juuksed vaja sirgendada, täna on meil õhtul lauamängukas, nii et ma teen ennast natuke korda. Ma viimasel ajal ei ole väga tahtnud jumestuskreemi kanda, sest see on suht siukse paksu konsistentsiga, et pigem kasutan seda Nixi seerumiga konsiilerit ja panen seda näole. Aga ma ei teagi, ma arvan, ma teen veel natukene mingi tööasju ja siis ma natuke koristan ja siis teen veel tööasju ja setin ennast valmis. No nii, ma olen natukene teinud koristustööd ja nüüd ma teen tal lõunasoojaks. Nii, praegu soojandan. Ma panin natukene kaera piima siia juurde, sest et mul see toidukoor oli natukene nagu liiga nende pennede sisse läinud. Soojandan oma kreveti pastat, praadisin natuke peekoni tükke ka juurde ja sellest siis saab minu lõuna pluss siis rimi kirstomatid ka peale, sest need on maailma kõige paremad kirstomatid, lihtsalt kõige paremad. No nii, õues on suht tuuline täna, aga lupsu peesitab seal. Leenu tuli ka õue peesitama ja minu lõuna on siin. Väike soovitus teile ka, et selline uus magnumi jäätis on välja tulnud kookose ja mangoga ja see on tõeliselt nii hea nagu see muus lemmik, nii et ma täiega soovitan. Nii, tööpäev hakkab lõppema, ma pesen aknaid, sellepärast, et see on ainus aknapaar, mis mul on veel pesemata. Ehk siis need on kõik väljast poolt tehtud ja nüüd ma hakkan seest poolt tegema ja siis ma lähen kaltsukas shoppingule. Lihtsalt vaadake, kui mõnus siin on, nagu nii suvine ja mõnus ja ma jõuan kohe oma esimesse kaltsukasse, stange kaltsukas. Ma sain just šokki, siin maksis üks pusa 40 euri. Põhimõtteliselt poest saab ka soodsamalt ja valikud ei olnud põhimõtteliselt üldse ainult mingi lastereided, nii et me läheme nüüd Humanasse. Teilselt ei kuule mitte midagi, siin on nii tuuline, aga ma lähen otsin kohta, kus ma saan õhtusõiki süüa, otsin kohvipausist läpi ja ma kustuitu. No nii, ma leidsin endale sellise mõnuse place siin Ema jõe ääres ja siin on nii lusti kõik korda tehtud, ma olen väga õnnelik ja tulingi siia jõe äärde istuma, siin on siuke alus. Sõin oma vrappi ära ja lihtsalt olin omaette ja mõtisklesin oma mõtteid, aga ma liigun varsti konsumisse, ostame snäkke ja siis lähme lauamängukale kontuste juurde. Olen sellest juba väga põnevil. Oh ja kaltsukatest ma ei leinud mitte midagi. Mitte midagi lihtsalt, nii et suht mõtetu käik. Migrunovic jõudis ka vahepeal minuga liituda ja lähme mängime kõiki maailma lauamänge nüüd snäkkidega. Ma tõen tavasti šokolaadi koju sõlge. Loost vimmad. Blog. Minu urmat. Siia. Urmat hakkul. No nii, me oleme kodus, lauamängukas oli väga-väga tore ja nüüd ma panen asjad kokku, kell on veerand 11, mu äratus on 5.50, nii et ma pean hiljemalt 11 jääma magama, aga ma tean, et enne Tallinna päevi ma ei maga üldse hästi ja ma põhimõtteliselt ei magagi. Ma ei tea, ma loodan, et täna juhtub mingi ime, sest ma tahaks tõesti puhata natuke ja Leenu on pesuristi all, ma näitan teile. Leenu ootab issit. Leenu. Miks sa seal pesuristi all niimoodi üksind oled kurvalt? Kas ootad oma issit? Issi on toiminguid tegemas praegu. Joo, Leenu. Tere hommikust, kell on 6.20 ja on reede. Mina pean sööma ja tegema meigi endale 10 minutiga, mis on täielik kaos. Ma magasin natuke sisse, ma pidin ärkama 5.45, aga ma ärkasin Miku lause peale, et kas sa ei peaks ärkama kell 6.04, nii et ma olen natuke aja edas.
aga kõik on hästi, ma jõuan kõigega valmis ja siis suundumegi juba Tallinna bussi peale. Ja nii ma lähen rämeda koorma eeslina igakord Tallinnasse ja unistan päevast, mil meil on auto. See saab üks ilus päev olema. Igal juhul ma pean kossid jalga, juba selga ja lähme Vuramäe rattaga linna ja linnast juba Tallinna bussile. Ma tean, et see rattasõit kõlab hästi romantiliselt, aga mul on nii külm. Aga vähemalt loodus on ilus, nii et midagigi head. No tervist Tallinn, ma olen kohale jõudnud oma kompsudega ja nüüd sõidan bussiga töö juurde. Nii, tööpäev hakkab otsa lõppema. Ma ei teinud siin ühtegi klippi varem sellepärast, et ma tegin tööd. Nüüd ongi plaan minna Kristiinesse, natuke shoppata, jopet vaadata. Sellisteks kahtlasteks ilmadeks, kus on väga kõva tuul, aga samas ei ole vihma, nii et päris kilekad ka nagu ei taha kanda. Aga ma lähen vaatama, mis variandid on ja ma lähen jälle mingi täieliku eeslina siit ära, sest et mulle telliti ka koju, klaviatuur ja hiir, aga see telliti siia, ehk siis ma pean selle siit Tartusse vedama, aga ma lähen Tartusse alles pühapäeval. Ja täna on reede. Seega jaa. Siin on minu pooled asjad, siin on veel asju, läpakas läheb sinna ja märkmik ja nii edasi. Aga ma näitan teile korraks, mida põnevat ma täna tegin. Näiteks siin viimased pool tundi või tund aega tegin loosikuponge. Meil on vaja uusi loosikuponge, sest et meil tuleb juunikuus üks loosimäng kauplustes siis. Tegin selle tarbeks juuksed loosikupongid ja siis need elemendid siia taha tõssin ka, ma olen täitsa rahul. Võt selline asi siis. Ma lihtsalt vahepeal üritan teid kaasata oma tegemistesse nagu tööalaselt ka. Paar aastat tagasi ma isegi ei teadnud, mida turundaja kui selline teeb. Või noh, et ma olen turundusspetsialist ja ma olen turundaja ja ma turundan, aga nagu mida sa siis teed, on ju? Nii et minu mõelest on vahva, kui inimest vahepeal näitavad, mida nad tööalaselt teevad. Aga ma pakin oma asjad kokku, ma lähen räägin veel natuke kolleegidega juttu ja siis ma lähengi kogu oma tavaariga bussiga Kristiine keskusesse. Ja siis sealt joosu juurde bändiga chillima. Mõtlesime, et võiks enne ülistusõhtut sellist chill aega ka teha, et ei tuleks lihtsalt nagu bändi tegemise pärast kokku, vaid lihtsalt, et suhelda ja üksteisega rohkem tuttavaks saada. Kogu see tavaar siis tuleb kaasa minuga. Näeb küll suht väike välja, aga ütlen ausalt, on väga-väga raske. Nii et viskame selle kõik endale selga ja hakkame minema Kristiine keskusesse. Kui te arvate, et ma sain midagi Kristiinest, riiete poolest siis ei, poodides on reaalselt null valikut. Aga mis ma sain? Sain 6 euro eest ostin endale salatit. Sain higiseks üleni ja ma panin oma asjad siis MyFiti hoiukappi. Et noh, kui trenni ei jõua, siis kappi saab ikka kasutada. Ja nüüd ma kõnnin ligede poole oma miljoni, triljoni asjaga. Aasta vlogeri teinud ühtegi klippi bändi kokkusaamiselt. Aga ma tegin stoorisid, nii et kui sa mind veel instasid follow, siis ma ei tea, mida sa teed. Mida sa teed? Mis asja sa teed? Ninja tööterid lähevad, kas ma juba ütlesin, miljoni kodinaga kilomeeter eemal asuvad polti otsima. Ja ma ei maksa täis hinda, sest me otsime sellise polti, mida peab tankima. Siis saab soodukat. Migrul ka rahulikult. Kidra, pedalboard, seljakott, jakk. Ja nii me läheme oma rännakule otsima autot, mida peab tankima. Kui ma annaks teile euri iga korrast, kui te kuulete mind ütlemas, et ma olen üleni higine, siis ta oleksite juba miljonär. Aga me lõpuks ometi leidsime selle Bolti auto ja teeme jälle kassat neile. Jõudsime autosse, nüüd lähme tankima ja siis lähme mamma juurde ööbima, ehk siis Miku maailma juurde Nõmmele. Ja ma pean, kui me tankima lähme, mul on vaja osta ka vitamin velli. Homseks. Tere hommikust! Tegelikult on juba selline ennelõunan aeg. Ma olen ennast valmis settinud, sest meil on täna küll ülistus õhtu, aga me lähme sinna juba 8:00. On vaja teha soundchecki, on vaja teha proovi veel natuke, et kuulete, kuidas seal soundib. Ja ma tegin endale just meigi valmis, panin väikest glitterlinerit ka ja nüüd ma hakkan sirgendama. Ja siis me lähme Mikuga väiksele jalutustiirule. Täna ma ärkasin 6:30, sest ma köhisin nii hullult. Aga siis ma sundisin ennast edasi magama ja ma magasin mingi 8:00. Seega ma olen välja puhanud ja see on väga hea tunne. Üle pikka aja ja praegune plaan ongi siis teha ennast täitsa korda ja siis väike jalutustiir ja siis lähme juba
Pirita kloostrisse. Toppi, kas lähme jälle meheks või? Toppi! Toppi ei ole siis meie koer, vaid Miku vanemate koer. Lähme jälle ma. Nii, me oleme mingi mansioni ees. Ma seda vist näitsin talvel ka teile. Korralik mansion. Aga reaalselt õues on soe, päike paistab, tuulevaikne ilm. Perfektne, lihtsalt perfektne. Vist vibraam sees õhtuses. Ja kes täna õhtul ülis õhtul ei tule, see on ment. Lihtsalt ütlen kohe ära. Nii et parem oleks, et te kõik oled seal kohal. Igal juhul, jah. Me peame varsti juba sinna minema, aga praegult on meil mõnusalt aega, et jalutada. Läheme nõmme turule, vaatame midagi värsket. Tobi lihtsalt kooserdab seal, kus ta lendale meeldib. Ja siis igale poole vaja mingi tilk panna. Aga me hakkame vaikselt turule jõudma. Jõudsime tagasi jalutuskäigult. Tobil on oma sinine kausel, kus ta endale vett peale kahmab. Nii, aga see on hea olla nüüd. See on tore või? Kas oli tore jalutamas käia iga meeti tegelikult teha pause? Lõuna on söödud, Miku läks poltraimi võtma. Ja nüüd lähmegi Pirita kloostri varemetesse. Tobi tuleb mind saatma väravani. Tobi, kus sa lähed? Kas sina lähed ka Pirita kloostrisse või? Kõne. Miku jätis oma asjad siia prügikottide peale. Normaalne. Mul on juba nii palav, aga ma tean, et õhtul läheb külmaks, nii et mul on mu jakk. Ja me ostsime ka soojalambid, et neid lava peale panna, et pillimängijad saaksid vahepeal oma käsi soojendada. Ja ma võtsin hambaniidi, sest et me sõime just liha ja see liha mul kõik hammaste vahel, nii et fiksime selle kohe ära. Vaadeku iluse Bolti Mikku meil sai. Ma ei saanud üldse aru, et see tema on, kes selle autoga tuleb. 30 mintsa sõidame sinna. 30 mintsa või? Let's go! Hopsti või? Kõik jooksevad. Aga meie oleme autos. See on kõik traalik. Me oleme jõudnud kohale. Pirita kloostri varemetesse. Ma ei ole ka. Ma olen ainult sealt viimsest reliikiast neid, kus oli mingi joonistatud see. Me ei ole reaalselt kumbki käinud siin varem. Ja Moss just lasi signaali meile. Okei, Mooses. Look at that. No, lava juba pannakse püsti. Valgused ja värid. Väga hull. Nii, aga Foxine on toimetav. Hello, no. Korralik või? Mida hullu? Mida hullu, kui äge lava lihtsalt. Oi vana. Miks on siin? Toimib, kõik toimib. Nii, meil on soundcheck tehtud. Mingid huvitavad viurid käisid siin vahepeal. Üks dirigeeris, teine plaksutas. Ja nüüd me oleme päikse käest tõesti ära küpsenud. Kell on 4:30 ja 4:30 saab süüa. Me oleme õhtuks valmis, ma arvan. No nii, varsti hakkab meil ausalt pihta. Mingi jauramine käib praegu. On märka mingil 11 päeva. Alustame kell 8. Mine pekki. Juba hea. Ülistus õhtu on läbi. Ainus hea asja tänas õhtudes, nagu Kaisa ütles, oli heli. Mina olen ainuke hea. Kaisa ja heli. Aga heli, kes läks juba ära, heli enam ei ole. Ja Ragnar tegi Riisi klippe, nii et Ragnar on ka väga tubli. Aitäh sulle, kuigi ta üldse ei viitsinud, aga ta tegi ikkagi. Ütleme kõik Ragnarile koos, aitäh. Tulime Moosese häärperisse. Ja siin on loomad. Siin on loomad, jõu kipsis. Õi, kui suurid koerad. Jaa. Terve bändiga tulime siia lihtsalt. Normaalne. Noh, ma olin sõrkini koer. Läist kiinni raulikult. Jõu, roos. Oi, oi. Oma vähene. Ta on armuga teedud ennad. Vaata kõik musitavad Moosest. Nii nunnu. Ure. Oi, Roosi! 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 Tšau! Tšau! Aga mida ma olen sinu mõnus nagu? Kui armas sinu oled, kuule! Tere hommikust, käes on pühapäev. Ma ärkasin peale 10. Nuuskasin 5 minutit järjest. Nagu 5 minutit järjest, sest mul on nii hull nohu. Ja köhisin. Lahe! Ma olen võtnud mingi Frontexit. Ja nina spreid lasknud juba... Nagu päris pikalt, aga see ei aita mitte midagi. Nii et jaa,
nii tore on olla haige. Igal juhul ma sätsin ennast valmis, me lähme nüüd Vaitu ehk meie pastori sünnipäevale. Eilne õhtu oli super, lihtsalt nii lahe ja nii võimas, et mul isegi nagu ei ole sõnu selle kirjeldamiseks. Nii et see õhtu oli igati korda läinud. Aga ma võtan kõik oma asjad, lähen õue, Mikku läks poltraivi võtma ja siis juba poodi ja siis sünnipäevale. Käpi, ktsou! Siin Vaitu ja Marleeni kiisu. Tema käib laua peal, tal ei ole kombeid. Linnakad ja maakad. Miku võttis terve diivani endale. Seal on veel kiisusid, aga nad ei julge siia tulla kahjuks. No võta ära need sokid, no mida, no. Mingi loomarsti poeg lihtsalt. Vaatame kõrvad ka üle või? Pihlidel on selline vanaaegne vaflimasin, nii et panin siit seda tainast ja nüüd loodan, et siit tuleb mingi vaffel, kuigi ma juba näen, et siit tuleb vahelt välja, aga noh, vast pole hullu. No nii, ja siis kerime selle siit niimoodi kokku. Ja ongi valmis. Sünnalaps on tervitatud, nägime sõpru ka ja nüüd kiirustame bussile, aga pole päris kindel, kas jõuame sellele poole kolmesele bussile või mitte. Ikkagi jõudsime ilusti, 14.22 on kell, 14.30 läheb buss Tartusse ja mul on siin ka klaviatuur ilusti kaasas. Nii et me lähme koju oma triljoni asjaga, jee! Aga tõesti koju tahaks küll juba jõuda ja lihtsalt mitte midagi teha, vaid lihtsalt olla ja lepotada. Leenju, tšau, kas sul on ninju kreem või? Sa oled siit kivi, sa oled siit mingi kingitus, sa tahan mingit kinki tuua meile. See ongi see. Jõudsime koju, Leenju. Aga tunnistan üles, Leenju. Leenju, me peame midagi üles tunnistama, tule kuule. Leenju, tule. Tule. Tunnistame üles midagi. Me mängisime see nädalavahetusel Oreoga, Roosiga, Küpsisega ja siis Tobiga. Ja kahte kassiga paitasime täna, Leenu. Kas sa annad meile andeks? Kas sa annad meile andeks, Leenu, oma käpakestega? Sa annad meile andeks, joo. Leenu. Vaatame, kreemi pandud. Nina kreemi, jaa. Uhkedi kruk. Puuder nina peal, jaa. Leenu, kas see on hea meel, et me tulime koju? Inimene ei oska puhata, nii et tuli nüüd sõbrannadega velotama. Minul on tavaratas, sõbrannadel linnaratad, minul lõppes linnarata kehtivusaeg ära, nii et mina sõidan enda omaga. Aga me just võtsime metrost süüa ja nüüd liigume ujulasse randa. Mida sa teed? Mis ujuvad? Aha, lähme vaata, kuidas kõik ujuvad. Hello! Mida? Halleluja! Päris mõnus. Ei saa kurta. No nii, ma olen surnuaias. Ja sõidan nüüd kodupoole meie rattatiirult. Sõitsime siis 13 kilometrit ja väga mõnus oli. Väga mõnus. Käisime Emajääres istumas ja lihtsalt jutustasime ja sõime metro toitu ja lihtsalt nautisime. Ja mul on reaalselt nii hea meel, et lõpuks on kevad ja suvi juba vaikselt paistab, et ei ole seda Mordor jubedat ilma, et ei saa mingit plausti taevast alla, vaid tõesti on nagu mõnus. Sõidan oma täiesti tavalist ringi koju tagasi, selles mõttes, et mulle väga meeldib surnes sõita, siin on nii vaikne, siin on linnu laul, keegi karju kuskil, automüra pole kuulda, nii et jaa, kell on kohe 9, jõuan koju ja teen ilmselt valmis ka homse kannasalati, ehk siis homse toidu, sest homme mul on nii tead ööpäev, et ma ei jõua teha süüa päeval. Mikku hästi sõnneks asjad juba valmis. Tulin koju ja siis Mikku üritab vaadata šimpansite film, aga reaalselt Leenu hakkab nagu iga looma peale, kes veel telekas on koer, kass, ma ei tea, hobune, lehm, ta näeb kohe ära. Ja kui mingit... No ta ei ole veel lendanud sinna peale, aga reaalselt vaata seda nagu... Kuidas kommenteerite? Kas teile meeldib, et issi vaatab šimpansi filmi? Ei meeldi ju. No täpselt. Vaati, kui armastan. Reaalselt. Mis seal toimub, Leenju? Mingid loodus ja hääled. Joo. Jaa, et miks loomad vaatavad telekat? See ei ole normaalne, joo. Leenju, sul on uneaeg veel see juba. Sõrmekesed. Need on simpansi sõrmekesed, Leenju. Simpansi sõrmekesed, joo. No nii, ma tulin seda vlogi lõpetama.
Ja ma tahtsin lihtsalt öelda, et aitäh, et sa jätkuvalt vaatad mu vlooge. See on nii tore ja ma loodan, et sul oli põnev seda vaadata. See võib minuga jagada oma muljeid, kuidas sulle meeldis ja võibolla sul olid mingid mõtted, millega sa samastusid. Seda oleks väga äge lugeda ja sulle vastata. Nii et mina veel kord tänan ja näeme juba järgmine kord ja ma võin öelda, et siia tuleb põnevat kontenti, sellepärast, et juuni lõpus me läheme tüdrukutega Milanosse ja Como järveäärde. Sinna tuleb mul kaasa Fotopointist GoPro ja uus vlogikaamera katsetamiseks, nii et sellest kontentist te ei taha ilma jääda. Ja ma usun, et vahepeal tuleb ka veel vloge, nii et jätkuvalt aitäh sulle. Ja ma loodan, et sul on olnud väga-väga mõnus selline varasuve algus ja et sul läheb kõik hästi. Võt. Aga tavai, näeme. Won't take long, even when I'm without you, and I'm without you, baby.